Hoy es Navidad, por cierto, muchas felicidades, ¿vale? Y hoy, pues, claro, me he levantado como todo el mundo y tenía un regalo bajo el arbolito. Y por eso hago un unboxing, por eso está aquí el cúter de la vida, le vamos a llamar, ¿vale? El cúter de la vida. Aquí. PS4 con GTA V. No, los gráficos son mucho mejores que en PS3, que son un poquito truño, se podría decir. Bueno, y aquí también Black Ops 3 y FIFA 16, ¿vale? Estos son los juegos que voy a subir al canal últimamente, ¿vale? Play 3 seguiré subiendo, tranquilos. Voy a abrir esto, tengo ganas, no lo había hecho. Ahí va. No puedo cerrarlo. A ver, ayuda por favor, producción. Vale, esto ya está abierto, no necesito más scooter, Ahora viene lo complicado. Bueno, luego sacar la consola también es complicado. El primer youtuber que no puede abrirlo, tío, en serio. Está de revés, cuidado. Madre mía, más cartón. Vale que haya protección, pero esto hace falta, por favor. Madre mía. Por aquí. Y por aquí. Ojo. Eso es muy importante, ¿vale? Mira. Cables. Instrucciones. ¿Quién se lee esto? ¿Quién? Nadie. Esto, no sé quién. A ver. ¡Hombre! ¡Hombre! El que estoy jugando, por favor. Qué ruidito, mira. Alguien tiene esto, no le voy a sacar de momento. Luego ya le saco. Pero esto es. Da igual. ¿Y esto, tío? ¿Hay que sacarlo otra vez o qué? I believe I can fly. Ah, vale. ¿Qué es? ¿Qué es eso? Bueno, un poco si se enfoca bien, por favor. Esto que no sé cómo sacarlo, increíble, ¿vale? Pero ¿qué envoltorio lleva esto? Por favor. Mirad esto. Eso se supone que es la Play. Increíble. ¿Cómo se abre esto? Vale, mucho mejor. A tomar por saco. Aquí, por cierto, en el 5, que como sabéis aquí ya se puede poner en primera persona, ¿vale? Y aquí, lo importante. Ay, qué bonito. Bueno, aquí está. No tengo ni idea de cómo va en realidad, Tío, aquí se ve el juego, eso es clarísimo. Ah, esto es una luz que mola mucho. Queda muy bonita. No sé para qué sirve, pero queda muy bonita. Bueno, esto es todo, ¿vale? Bueno, tengo otro regalo de Navidad que me estaréis viendo aquí al fondo, que es importante porque es donde yo voy a grabar, sentadito. Y es muy cómodo. ¿Qué es esto? Te sientas aquí y haces como... Bueno, aquí me despido, espero que os haya gustado. Me despido aquí, así. Si os ha gustado mucho, dale a like y comentáis. Adiós, adiós, adiós. No puedo cerrarlo. A ver, ayuda por favor, producción. Vale, esto ya está abierto, no necesito más scooter, Ahora viene lo complicado. Bueno, luego sacar la consola también es complicado. El primer youtuber que no puede abrirlo, tío, en serio. Está de revés, cuidado. Madre mía, más cartón. Vale que haya protección, pero esto hace falta, por favor. Madre mía. Por aquí. Y por aquí. Ojo. Eso es muy importante, ¿vale? Mira. Cables.
Instrucciones. ¿Quién se lee esto? ¿Quién? Nadie. Esto, no sé qué es. A ver. ¡Hombre! ¡Hombre! El por favor. Qué ruidito, mira. Aquí tiene esto. No le voy a sacar de momento. Luego ya le saco. Pero esto. Da igual. ¿Cómo se abre esto? Vale. Escúchamelo. A tomar por saco. Aquí, por cierto, en el como 5. Que como sabéis, aquí ya se puede poner en primera persona, ¿eh? ¿Vale? Y aquí, lo importante. Ay, qué bonito. Bueno, aquí está. No tengo ni idea de cómo va en realidad, ¿eh? ¿Y esto, tío? ¿Hay que sacarlo otra vez o qué? I believe I can fly. Ah, vale. ¿Qué es? ¿Qué es eso? Bueno, un poco si se busca a mí, por favor. Esto que no sé cómo sacarlo, increíble, ¿vale? Pero ¿qué envoltorio lleva esto? Por favor. Mirad esto. Eso sí, se supone que es la Play. Increíble. Hoy es Navidad, por cierto, muchas felicidades, ¿vale? Y hoy, pues, claro, me he levantado como todo el mundo y tenía un regalo bajo el arbolito. Y por eso hago un unboxing, por eso está aquí el cúter de la vida, lo vamos a llamar, ¿vale? El cúter de la vida. Aquí. PS4 con GTA 5. No, los gráficos son mucho mejores que en PS3, que son un poquito truño, se podría decir. Bueno, y aquí también Black Ops 3 y FIFA 16, ¿vale? Estos son los juegos que voy a subir al canal últimamente, ¿eh? ¿Vale? Play 3 seguiré subiendo, tranquilos. Voy a abrir esto, tengo ganas, no lo he abierto. Ahí va.